Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Loncia, a dinan kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, diyo la koman dakdakamaten ti lugarmi gapu ta nakababain la unay toy innak isalaysay a pakasaritaak. Kayat koma met nga ibinglay daytoy a kapadasak ken ayat, bareng makariing dagiti padak a matmaturog a nakariing. Nakunak ti kastoy gapu ta simmumulagatak iti kinapudno, ngem nagpannuray kaniak ti basol nga ayat." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Loncia ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Nagadu manen dagiti masapul nga ileppas. Ay, naimbag la ketdin ta adda ni Leonard nga inspirasionko iti panagtrabahok. Hello, Loncia. Nagpintaska talaga. Aggiddanta nga ag-lunch inton madamdama, ha? Awan parikut, Leonard. Aggiddantanto a mapan idiay kantin. Sige ngarud. Panawanka pay ditoy table mo. Okay. See you later. Ay, nagguapo a talaga ti kaayan-ayatko. Addaak manen, Loncia. Umayka pasiaren. Pasensiakan a no rabii ti panangpasiarko kenka. Agpadata met ngamin a makumikom iti aldaw. Dayta kadi laeng ti ibagam, Rafael? Makaturturogak ngaminen ket. Kasta kadi? Sige ngarud, Loncia. Agpakadaakon. Baliwakto laengen ti umay mangsarungkar kenka. Makariknaka met la gayam. Sige ngarud, Rafael. Nabannogak ngamin a talaga. Pasensiakan, ha? Baliwamto laengen ti umay. Sige ngarud. Patuloyekon. Good night, Loncia. Naragsakakon gapu ta nakitak ti kinapintasmo. Sige. Good night man. Unay daytan a panangkusilapmo ken ni Manong Rafael, Manang. Ania ngata ti makunana kenka no masiputannaka? Ay, agtalnaka man sika, Linda. Kasano? Kanayon nga umay ditoy balay. Idinto ta diak la ngaruden sangoen iti nasayaat. Di la ket makadlawen. Loncia, diak magustuan ti kasdiay nga ipakpakitam ken ni Rafael. Nasingpet met diay tao. Rumbeng koma a pakitaam iti nasayaat. Ay, Nanang, nagaddayo ti nagbaetan ti edadmi. Nasurok la a 30 ti tawenko. Idinto ta isu ket 45-nan. Kasta ngata nga agpayso ti pudno a rasonmo? Nanang. Wenno kaayan-ayatmo pay laeng daydiay a palangguad? Ay, Nanang, diyo pay unay am-ammo diay tao. Isu a diyo koma met kedngan a kasta. Ngem addan asawana, Manang. Saan ngarud a pudno dayta. Sao laeng dayta dagiti labid. Isu a diyo ngarud patpatien. Oh, apay a kasla saanka a naragsak iti panagpasiarta ita, sweetheart? Adda kadi parikutmo? Naragsakak, sweetheart. Ngem dakkel la ngamin ti parikutko. Masakit ngamin ti inak. Ket kurang ti kuartak a pangpaagasko koma kenkuana. Kasta kadi? Apay a dimo imbaga a dagus kaniak? Mano kadi ti kasapulam? Pabulodannak kadi, sweetheart? Uray 7,000 la koma. Ipaagasko koma ni Nanang, ngem amangan no agkurang ti kuartak. Dika madanagan. Adda kasta a kuartak, gapu ta kasusueldotayo met. O sige, kaduaennak a mapan ag-withdraw iti itedko kenka. Ay na. Dayta man ti kaykayatko kenka, Loncia. Manangipategka a talaga. Inarakopnak metten. Talaga met ngamin nga ipatpategka unay. Isu a dimo koma dadaelen ti panagtalekko kenka, ha? Dika agdanag, Lonsia. Dinto mapasamak dayta. Manang, inton bigaten ti panagbayadko iti matrikulak. Adda kadi kuartam? Ania? Ni, kasano ngata daytoyen? Awanen kuartak. Ngem sige, agbirokak iti pagbulodak iti itedko a pagbayadmo. Ha? Ket no kasusueldoyo met idi naminsan nga aldaw, nangusaranyo nga iti kuarta? Ay na, Linda, adda met nangusarak a. Bay-am, agremedioak iti pagbayadmo. Busy ka kadi, Rafael? Saan met unay, Lucia. Apay kadi? Kua, amangan no mabalin a pabulodannak pay laeng iti pagbayad ni adingko iti matrikulana. Masapulna ngamin inton bigat. Ket wen a, mano kadi ti kasapulam? Ta iyegkonto laengen idiay balayyo inton rabii. Uray 4,000 laeng. Bayadakto met laeng apaman a makasueldotayo. Sige. Pabulodanka, Lucia. Iyegkonto laengen idiay balayyo. Agyamanak, Rafael. Nakapanawen ni Rafael, anakko. Husto kadi ti nangngegko itay kabayatan ti panagsaritayo? Bimmulodka kenkuana iti pangmatrikulan ni Linda a kabsatmo? Wen, nanang. Uray ta bayadakto met laeng apaman a makasueldokami. Nangusaram ngamin iti kuartam aya, anakko? Awan met ammok a ginatangmo. Nanang, masapul kadi nga ibagak amin kadakayo? Panagkunak ket, adda met karbengak a mangusar iti birokko a para iti pagragsakak. Sige ngarud. Dispensarem no nagdamagak. Sige, panawanka pay ditoy. Nabainan sa metten ni Nanang. Kasano met ngamin? Amin la ketdin ket masapul a maammoanda. Good morning. Sika kadi ni Lonsia? Good morning met kenka, miss. Siak ngarud. Kasla kabarbaro kadi ti opisina, ah. Ania kadi ti naganmo? Siak ni Joan. Siak ti reliever ni Lorna, ti sekretariayo a naganak. Ah, kasta kadi? Sapay koma ta makapagsinningedta a dua. Basta la ketdi nasayaatka a tao, sigurado a mapasamak ti kasta. O, sige ngarud. Mapanakon iti ayan ti table ko, ha? Nice meeting you, Lonsia. Mayat. Adda manen baro a gayyemko. Nalpasakon a nangan, manang. Ayabannakto lattan no malpaska ta innawak dagiti nangananta. Apay a nagbassit ti kinnanmo ita? Ken ayan ni Nanang? Nangan kadin? Apay a saan a simmango kadata a nangan ita? Madi kano ti riknana, manang. Madi ti riknana? Wenno nagpasugnod gapu iti naibagak kenkuana idi rabii? Nagbalbaliwka ngaminen, manang. Saan a kas iti sigud. Maituredmo payen a pabainan ni Nanang. Ha? Sipud adda daydiay a Leonard a nagbalin a kaayan-ayatmo, kasla dinakami metten ikabkabilangan a pamiliam. Ania? Ket ania ngarud ti kayatyo? Liklikak ni Leonard? Linda, ita laeng a naki-boyfriendak. Kalpasanna, didak pay maawatan? Ngem, apay a saanmo a makita ti nagdakkel a biddutmo, manang? Naglawag met a kukuartaannaka laeng daydiay a lalaki. Ken maysa, addan asawa ni Manong Leonard. Huston! Uray ania ti ibagbagayo, diak kayat a sinaan ni Leonard. Apay nga inawisnak ditoy, Joan? Class pay met daytoy nangawisam kaniak a restaurant. Gapu ta kayatka nga agbalin a pagayam. Agpagayamta metten, saan kadi? Wen, ket agyamanak iti panangawatmo kaniak kas maysa a pagayammo. Ket gapu ta agpagayamtan, adda kayatko nga ipakita kenka. Ne, ania kadi dayta inruarmo dita walletmo, Joan? Kayatko a kitaem daytoy a ladawan, Lonsia. Matmatam a naimbag tapno ad-adda a maam-ammonak ken ti pamiliak. Sige man ngarud. Kitaek man ngarud dagita a ladawan. Ha? Ti kaduam iti ladawan? Ni Leonard? Ken adda ubbana nga ubing? Wen, ti ubing ket anakmi ken ni Leonard. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Agasawakayo ken ni Leonard? Wen. Kayatmo a sawen, nagulbod kaniak ni Leonard? Imbagana nga awan asawana. Isu nga inaklonko ti panagayatna. Makaammokan no mamatika kaniak wenno saan, Lonsia. Ngem agpanunotka a naimbag sakbay a madadael ti masakbayam. Naibagakon ti rumbeng nga ibagak kenka. Panunotem a naimbag ti imbagak. Sayang ti masakbayam no itultuloymo ti makirelasion iti asawak. Nanang, pakawanendak koma. Ne, apay, anakko? Ania't napasamak kenka? Apay nga agsangsangitka a nagawid? Nagsakit ti naammoak, Nanang. Pudno gayam nga adda asawa ni Leonard. Pudno gayam a nagulbod laeng kaniak ti awanan bain. Ay, kunakto pay ket a saan a mapagtalkan daydiay a lalaki. Kasano ngay a naammoam ti amin, anak? Nakisinninged kaniak ti asawana. Ket isu payen ti nangipudno kaniak iti amin. Ita, maawatam met siguro no apay a diak kayat daydiay a lalaki a para kenka. Ala, lipatem daydiay a lalaki. Gapu ta saan a maikari iti napudno a panagayatmo kenkuana. Lonsia? Manangallilawka a lalaki. Linukonak la gayam. Nagulbodka kaniak. Gapu ta dimo imbaga nga adda gayamen asawam. Apay ngarud a tungpaennak? Wen, addan pamiliak. Aklonek dayta. Ngem basolmo met laeng, ta mamatika la a dagus iti aniaman nga ibagak. Isu a dinak pabasolen iti daytoy a napasamak. Manangallilaw! Pumanawkan, gapu ta diakon kayat a makita ti panagruprupam! Nakaorderakon iti kanemta, Lonsia. Urayenta laengen. Apay kadi a nagsayaatka latta kaniak? Iti laksid dagiti impakpakitak kenka a saan a nasayaat iti kallabas, Rafael. Makonkonsensiaak gapu iti kinasayaatmo latta kaniak ken iti pamiliak. Kayatka laeng nga andingayen gapu iti napasamak kadakayo ken ni Leonard. Ammok a nasakitanka iti husto. Gapu ta ammok nga inayatmo iti napudno daydiay a tao. Ngem ag-move on kan. Awan mapasamak kenka no kanayon lattan nga aglidlidayka. Ngem kasanoak itan? Naibabainakon gapu iti napasamak. Siakon ti pagsasaritaan dagiti tattao. Dimo idan panunoten. Ti napateg, nagbalbaliwkan ken nakaamiriskan. Umayka manganen, Lonsia, anak. Naglutoak iti paboritom a dilis. Nanang. Ne, agsangitka manen. Umayka ketdin. Lipatemon ti napalabas, ta nalpasen daydiay. Imbabainko ti pamiliatayo, Nanang. Nagbalin a natangken ti ulok gapu iti basol a panagayatko ken ni Leonard. Ita, agpasngayakton a balasang. Kasla diak kabaelan daytoy, Nanang. Ay na, anakko aya. Addakami laeng ditoy. Amintayo ket agkammali. Dimo koma papasan ti bagim. Addakami laeng ditoy kadagiti kakabsatmo. Pagtitinnulongantayo a padakkelen ti ipasngaymonto. Agyamanak kadakayo. Ta didak latta binaybay-an. Iti laksid dagiti inar-aramidko a madi iti kallabes. Gapu ta ipatpategdaka, anakko. Nagpintas metten a buyaen dagiti dalluyon, Rafael. Makapabang-ar iti rikna. Isu ngarud a ditoy ti nangawisak kenka tapno makarelax ka. Apay nga ar-aramidem pay laeng ti kastoy kaniak? Saanakon a maikari kenka gapu iti kasasaadko. Maibabainkanto laeng no siak pay laeng ti ayatem. Napudno ti panagayatko kenka, Lucia. Ay-ayatenka iti laksid ti kasasaadmo. Pasensiakan, Rafael. Ngem diak pay la kabaelan a sangoen dayta a banag ita. Ti napateg kaniak ita, ket ti agbalinto a masakbayan ti ipasngaykonto. Lucia, respetuek dayta a pangngeddengmo. Ngem diak latta mauma a mangiparikna iti nadarisay a panagayatko kenka. Ket nakasaganaak nga aguray, Lucia. Impasngayko ti anakko, ket nakasuporta latta kaniak ti pamiliak, Mr. Lonely. Ni met Rafael, saan latta a nagsardeng a mangidardarirag iti panagayatna kaniak. Ita, tallon ti tawen ti anakmi ken ni Leonard, ngem awanen a pulos ti damagko maipapan kenkuana. Planok metten nga aklonen ti ayat nga idardarirag ni Rafael, gapu ta nariknak ti kinapateg ti anakko kenkuana. Kastan, ket agyamanak iti panangidramayo iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Lucia. Lucia, pagayamko, nagasatka pay laeng. Gapu ta naaddaanka iti mannakaawat ken manangipateg a pamilia. Ala, agannadkan iti sumaruno tapno saankanton a masakitan. Palagip met kadagiti babbalasang a rumbeng nga ammoen nga umuna ti pudno a galad wenno kinatao ti lalaki nga inkay ayaten, sakbay a sungbatam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lucia a dina kayat a padakamat ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.